rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna as-sa'ata 'atiyatun la raiba fiha wa anna Allaha yab'atsu man fil qubur. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa la hudan wa la kitabin munir. Saniya 'itfihi liyudilla 'an sabilillah lahu fid dunya khizyun wa nuliquhu yawmal qiyamati adzabal hariq. Dzalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidzallamin lil 'abid. Terus ya. Wa minan nasi man ya'budullaha 'ala harf wa in asabahu khairun ma'an nabi wa in fa in asabahu khairun ma'an nabi wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi khasirat dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uhu. Dzalika huwad dhalalul ba'id. Yad'u laman darruhu aqrabu min naf'ihi wa labi'sal mawla wa labi'sal 'ashir. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus shalihati jannatin tajri min tahtihal anharu. Innallaha yaf'alu ma yurid. Man kana yadhunnu an la yansurahu Allahu fid dunya wal akhirati falyamdud bisababin ila as-samaa'i summa liyaqta falyandur hal yudhibanna kaiduhu ma yaghib. Wa kadzalika anzalnahu ayatin bayyinatin wa anna Allaha yahdi man yurid. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladzina asrafu innallaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi was-shamsu wal qamar wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad-dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa 'alaihi al-'adab fama lahu min muqrim. Innallaha yaf'alu ma yasha. Hadani khosman. Ini simpan ini sujud saja. Mulai innallaha nih, oke? Innallaha. Alam taro annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi was-shamsu wal qamar wan nujumu wal jibalu wasyajaru wad-dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqo 'alaihi al-'adab wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim. Innallaha yaf'alu ma yasha. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billah. Hadani khasmani tasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum siyabun
nari yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Sadaqallahu Rasul karim wa ala dzalika fasyahid. Ayat nerangno tentang haji, suratul haji. Jadi Allah memberikan peringatan keperluan panjenengan. Ketika gak percaya kebangkitan dari alam kubur, gak percaya hisab, gak percaya amal kesayangan bulan panjang akan dibalas oleh Allah, maka bi Allah diceritakan tentang asal mula bulan panjenengan. Sampai ini boleh teko mani, teko lemak, mulai sik cilik, mariku cilik malih ila adzalil umur. Mulai sik bayi gak iso lapo-lapo sampai gak iso lapo-lapo malih. Paham ya? Sampai gak iso lapo-lapo malih. Nonton tentang ayat ke-7 itu dijelaskan bi annallah. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, dan kiamat itu pasti terjadi. Gak ada keraguan. Kiamat pasti terjadi. Mati pasti. Wa annallaha yab'atsu man fil kubur, dan kalian ketika kiamat datang kau dibangkitkan dari kubur. Niki asbabun nuzul turun tentang Abu Jahal wa minan nasi mayujadilu fillahi biwali ilmi. Jadi orang yang berdebat dari sebagian manusia, ya Abu Jahal dan teman-teman orang kafir. Kita tosak niki orang-orang sing boten percatos tentang hari kiamat, tidak percaya hari kebangkitan dari kubur, itu tidak memakai ilmu. Paham? Debatnya karena memakai nalar. Paham ya? Pikiran ini gue memakai nalar terus gak percaya. Coba deh dipikir, kata Allah. Kenapa? Karena dia berdebat tanpa ilmu. Wala hudan, dan tidak mendapatkan tanda, petunjuk. Dalil, tidak punya dalil. Wala kitabim munir, dan dia tidak memiliki kitab pedoman, pedoman yang jelas. Quran, kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur. Saniyait fihi, dia tak sombong, lawan okbor, dia tafsirani berpaling dari iman, sombong karena dia gak iman. Gara-gara keluaran panjenengan gengsi, Aris gak mendapatkan kebaikan. Sering no bener. Gara-gara gengsi, gara-gara rumongso api, Aris gak iso ningkatno amal saya. Gini ku, enek majelis, enek jamaah, ada sing imam wong iku. Terus ada sing ngomong bodoh-bodoh ngono nih. Sering kan ngeremehno tempat-tempat kebaikan. Alah sing kaya ngono. Are kecuali kulan panjenengan golek sing lebih apik, paham lho nggih? Atau kurang srek atine tapi pindah. Paham lho nggih? Kenapa napa? Keranten kulan panjenengan gak srek, are pindah. Gak masalah lek ngono. Cuma perlu ditanyakan, lek ati kulan panjenengan gak sakit, gak kira gak seneng nengo. Atau memang orang yang kita tidak senangi bukan tidak senang benci, tapi karena kurang sesuai syariat. Paham ini? Baru intinya nopo ulan panjenengan lek pindah karena ningkat muka apian niku bukan kula berarti saniyait fihi, bukan sombong. Atau orangnya nopo namanya kurang zuhute, kurang mirah ini saged. Paham ini? Pindah kepada orang yang lebih zuhud, pindah kepada orang yang lebih mirahi api. Tapi bulan panjang terus gak ngaji, malah apian nonton TV, paham nanti. Jadi kucing kembali sania itfi. Ini paham maksudnya? Ini sania. Jadi karena sombong mereka tidak iman, karena sombong mereka tidak ibadah. Gak gelem di uang, tapi lek milih uang lebih api. Tapi kulolan panjenengan lek lebih api berarti kan pancen sikap dari pribadi orang. Tapi lek krono benci kulolan panjenengan, gak nyaman, gak senang, padahal gak ada alasan benci kepada orang tersebut. Orangnya yo istiqomah api, akhlaknya yo api, yo suhud, yo gak tamat. Tapi kulolan panjenengan kok gak senang, berarti sing masalah ini jenis suwoki. Tapi awak deh, terus awak ini gak senang kan ngoten.
Niki perlu ulan panjenengan merenung. Kulo nek wis gak seneng wong kulo nyalano awak dhewe kan iki. Kulo sering ngaji ngoten. Jenengan lek gak seneng nyalano sinten? Malah ngejak wong liya ojo seneng wong iku. Malah ngejak wong ngejak wong liya. Liyudillah. Tujuan napa? Liyudillah an sabilillah. Dia kembali berlawanan arah karena sombong tidak mau beriman dan dia berpaling dari jalan Allah, tergelincir, liyudillah, tersesat. Kini kudune melok ngaji malah leye delok di apian ngaji napa delok TV. Apian melok dikir tahlilan napa enggak ngobrol ngalor ngidul. Tak mending darusan dikir ngoten. Gini kuluan panjenengan ketika sombongan. Iki wong Abu Jahal nggih ngoten karena sombong, gak gelem iman. Sakjane teng atine ya ero. Lek iku api. Terus ngoten. Niki ansab lahu fisam, lahu fid dunya hizun. Apa? Ketika kuluan panjenengan menghindar karena kesombongan tersebut, akhirnya kata Allah dia di dunia akan hina. Lek wong kafir Abu Jahal asbabun nuzul niku kene hina di perang Badar, terbunuh di perang Badar, wa nudikuhu yaumal qiyamati adaban hari. Dan di akhirat dia akan merasakan siksa yang sangat terbakar, diobong kali geni rokok. Ada dikatakanlah dzalika bima qaddamat yadakum. Inilah akibat perbuatan tangan-tangan kalian ketika di dunia. Kenapa kok bahasane kok yadab? Tangan karena manusia ini paling kathah bekerja tangan. Terus Kulan panjenengan iso ngadu domba senis krono lisan kan ini, tapi krono tangan. Iso gegerno wong niku. Nulis, ngetek, geler. Iso gegerno wong. Gara-gara tangan. Nampak Al-Qur'an itu masuk temenan. Nek zaman sing waduh gak kira nek tangan. Ternyata saat ini lebih besar tangan ketimbang lisan. Padahal jarang ketemu tadi, tapi gegeran. Padahal gak tahu ketemu. Iso gegeran. Dzalika bima qaddamat yadak. Jadi ketika bulan panjang sombong hari ini teng dunyonya hina karena tidak bernilai akhirat. Gila si iman lagi, si iman karena kesombongan hari gak ningkat, gak iso ningkat no amal hari nopo waktunya kudu dijadikan waktu yang diridhoi oleh Allah, hari waktu yang tidak diridhoi oleh Allah sing dipilih. Nang akhirat meskipun dia orang mukmin tapi akan tersiok-siok masuk alam barzah. Kenapa? Karena kesempatan untuk meraih amal sing sempurna disia-siakan karena ada gengsi. Akan diterangin ya? Nama sholli ala Muhammad. Ayo belok ngaji lek sore. Alah cukup apa pagi. Terus boten. Lek wis dijak ngaji malah itu. Tapi lek dijak golek duit, lembur kurang tuh. Terus nopo? Lek ibadah cepat tuh. Penuh. Salat wis gede pahalane. Jadi bila wajib bulan panjenengan diwaswasno, diragukan akhirat. Pun niki napa kata Allah teng mriki luar biasa Quran ini. Wa anallahu laisa bidzallamin lil abid. Allah tidak pernah dolim dan akan menyiksa seorang hamba tanpa dosa. Pasti yang disiksa Allah itu ada dosa di dalam bulan panjenengan. Bulan panjenengan sakit itu sebabnya bima kasabat aydin nas. Bulan panjenengan ini musibah tentunya. Sebabnya kalau dia mbak jenengan sakit, nopo mawon. Sebabnya karena sebab tangan. Tapi kerja ketika di dunia bulan panjang diuji hal yang tidak enak, kok sabar? Arep kudune berupa adab malah menjadi nilai paham. Lek sabar. Tapi lek tengah akhirat pasti bisa tersiksa. Allah tidak akan menyelantarkan kuluan panjenengan terlunta-lunta masuk alam barzah kecuali perbuatan kuluan panjenengan kiamat. Contoh, malaikat akan menarik roh bulan panjang dengan lemah lembut, dengan indah, dengan nyaman, dengan penuh senyum, dengan penuh kenikmatan. Tapi keranten kulan panjenengan menyia-nyiakan jalan menuju ke sana, malah milih biasa-biasa, hari malaikat serang tekun. Hangat nih.
Makanya diibaratkan kayak kemarin ngaji surah Muhammad, Allah mengutus malaikat memukul wajah orang-orang yang tidak beribadah. Ketika ditarik arwahnya, ditendang di malaikat. Kulan banyak milih ditendang atau milih disenyumi? Milih disenyumi kok enggak istiqomah. Karena jalan ini malaikat pingin senyum tentang kulolan panjenengan, ketika datang maka kulolan panjenengan kudu istiqomah. Wa allahu istaqomu. Kalau engkau istiqomah, natanazzalul malaika kan udah. Diutuslah malaikat mendampingi kulolan panjenengan. Wong sing dampingi malaikat, ada lek malaikat badhe mendet nyawa, nggih senyum, nggih ulu salah. Pelan. Narike pelan. Karena niku carane kudu istiqomah. Pingin malaikat senyum, nopo pingin malaikat kereng tekoni? Temenan. Berarti tinggali istiqomah. Jenengan lek boten istiqomah mek etok-etok terus boten. Lek istiqomah berarti pingin teman. Lek boten istiqomah berarti etok-etok. Terus masuk ono boten Pak. Terus, niku teng Quran nggih, sedaya teng Quran. Malaikat itu datang sesuai amali bulan panjenengan. Lek amali api istiqomah, malaikat datangnya senyum penak. Kenapa kata teng mriki? Karena Allah tidak akan mendolimi seorang hamba. Pasti fasilitas itu dijanjikan temenan, nyaman, mulai sejak sakaratul maut, bahkan sudah tenang di dunia, nikmat di dunia. Kenapa kok ulama mengatakan orang yang mengikuti Nabi, Allah dan Rasulnya pasti akan mendapatkan surga dunia akhir, tenang, nyaman tentunya. Hati gak duwe hasud, hati gak duwe dendam, penak kate turu langsung ngorok itu. Tapi lek ati sik duwe sombong, hasud, hubud dunia mikir, kate turu mikir duit, kate turu mikir pekerjaan, kate turu mikir wong. Terus ngoten. Tangi turu tambah melayu. Langsung tangi turu langsung jedeng, langsung siap-siap budal. Teko kesel mikir meneh. Kerja Jika kan disiksa bi Allah. Disiksa ketika bulan banyak tidak mengutamakan Allah dan Rasulnya. Wah, tersiksa dengan sendirinya. Tapi ketika bulan panjenengan membuka hati, hidayah telah diberi oleh Allah, dibuka. Bulan panjang dicari, nah dia berteman temenan, dijihati temenan, maka bi Allah diberi kenyamanan. Ya di dunia wis nikmat, sholat, lek gak ngaji gaknya, lek gak jamaah gaknya. Kira-kira bulan banyak lek gak jamaah biasa-biasa. Yang hilang ngaji susah kan tapi ngaji ya. Mari riyo gak susah. Maka di sahabat-sahabat ketika lama tidak jumpa Nabi bingung kan sahabat-sahabat. Terus bulan banyak kalau wis gak ini Nabi ketika gak berjumpa dengan majelis yang dicintai Nabi. Paham ya? Apa yang dicintai Nabi adalah majelis ilmu. Taman-taman surga, baca hadis mirengan hadis niku sama kumpul kali Nabi. Ketika mau coba Quran ngoten niki ya Allah langsung. Quran panjang niki mewakili katanya. Jadi ketika membaca Quran mirengaken seakan-akan Allah singgah kan ngoten perintahin teng kitab ihya tafsir daripada ketika membaca Quran, membaca hadis. Ketika membaca Quran seakan-akan Allah yang berbicara, ketika membaca hadis seakan-akan Nabi. Hakikatnya pancen keras, paham ya? Hakikatnya memang Allah yang dawuh. Hakikatnya memang Nabi sing dawuh. Jadi ke majelis-majelis kayak ngoten itulah sing namine raudhah min riyadil jannah. Kok iso ana wong mukmin gak nyaman teng taman-taman sur? Ayo, masalah nopo ten? Imani kawin nopo ten? Kok malah penak nang les arek? Kok malah penak teng pinggir mergi jagongan ini kolot rokok kopi. Ayo. Enak pundi kula kan? Jagongan apa majelis taklim? Jagongan apa dikir? Kok turu nek dijak dikir. Lek di jagongan kok boten kan? Ayo. Lek jagongan kok nikmat, gak iso ngantuk, gak iso ngelangopan, tapi lek pas ngaji langsung turu.
nikmat nopo. Niki kok husuk. Lawan sholli Allah. Jangan balik mari ngaji langsung seger. Terus nggih, terus. Nek mari ngaji, kate ngaji apa te, Pak. Kula penahan susah dikira nikmat. Kula nek pun mulai malam Jumat, susah. Kate khotbah. Kudu siap kan? Mari khotbah ngarang mari ngaji mari. Mula ngaji mari Jumatan iki. Nek enek tamu susah kok. Keranten nopo? Tugas kata. Ngaji tafsir isu-isu. Mantun-mantun bengi ngaji. Ora enek tamu susah ya. Nek pas Jumat mari Jumatan enek tamu. Kadang kula gak belajar mari asar wirid hilang. Nek gak penting-penting gak usah teng kula ya. Lek boten penting-penting gak usah tenggu. Kecuali darurat. Napa? Pokoke sing penting-penting lah. Napa jenengan sakit napa jaluk suwuk kan. Sinten resuke kula mandi. Umpame lagi umpame. Lek ngoten darurat gak usah. Wis ngaji ngoten niki wis. Paham ta, ngaji. Lek pengin jagongan wis gak usah. Jagongan ngaji ngoten niki wis. Paham ta iki? Kecuali mari ngaji jenengan enek ayat sing gak paham atau keterangan kula sing kurang dipaham boleh. Siap kula. Paham ta iki? Kesel-kesel gak masalah itu. Keranten wajib bayane iki. Kewajiban. Saged diterami nggih? Nggih. Nek cuma kate ngobrol wis gak usah. Kesel kula ya belajar. Allahumma sholli ala Muhammad. Keranten napa tugas pusing, Pak. Sami berat. Ketika kula masuk Jumat ya, mari Jumat ngaji. Napa namine ngaji tafsir, belajar sing kate Jumat pagi. Napa Sabtu, Pak? Mari ngoten belajar malih Sabtu pagi kesel kan awak, tegang. Mantun ngoten mari ngaji, dikira jenengan tok. Nek jenengan ngaji turu sik penak, Pak. Selonjor. Coba kula selonjor pas keturuan iso majelis taklim lho mboten. Wong kiai ini ngantukan wis wegah kate ngaji jare. Resiko ini berat, dikira nyaman. Ini sawangan jenengan nyaman sawangan. Wah, tambah beban. Pancen teng donya gak enek sinya nyaman. Tapi napa kalau kok semangat terus tak tantang wong-wong sing kate majelis taklim. Yagi, kesel sak jane lek isuk iki. Oh, du napa imsak niku wis kudu budal. Lek jenengan imsak kan sik rokokan, Pak. Terus mboten? Nggih. Baru 5 menit dipateni. Kurang subuh kurang 5 menit dipateni. Awak wis siap niku. Ya Allah. Berat, wabot, ngatunya wis abot. Lek pengin benjing be. Nah. Lek benjing. Kalau pengin tarjite pancen ya Allah kumpul nabi nabi, kumpul nabi guru-guru lah boten tepi-tepi lah rombongan. Kalau ore boten tepi-tepi. Antrine lho, antrine benjing nang masar niku. Wong antri teng Mekah mawon antri disuwe kaya ngoten yo napa teng arase Allah. Paham nggih? Bayang jenengan logikane mawon. Sakniki badhe suwan Mekah niku lho, antri ni tahunan, yo napa badhe suwan au? Lek amal kula panjenengan pas Pak. Ayo, tak ketemu setahun sekali. Tak ketemu seumur urip masuk surga mik sekali. Ini bayang oleh boten amal kula panjenengan sing ditingkat. Allah tidak pernah mendolimi, kata Allah. Jadi kulan panjenengan kiambak sing mendolimi awake dhewe sudah diberi kabar terbaik, tapi kulan panjenengan gak mimpi. Ngene iku. Rumangsa wis tuwa, bosen. Wong pancen jenuh teng donya niki wae. Jenuh, males, kesel. Oh, jenengan lek kula mondok iki kok tambah kuat. Kula niki alergi pun. Saking gak pahami kitab, nyawang kitab wis wegal. Pokoke Bu, kula miye sanjang ibu. Telepon teko Mekah, kula masih belajar nang Mekah. Kowe aku golekno bojo sing ojo pondok salaf. Saestu iki. Golekno sing hafid Quran tapi ojo kiai sing pondok salaf, sing belajar kitab ngoten niku. Pesen, nak ternyata di Allah lain. Di kiai sing belajar pondok salaf belajar Al-Qiyam, Malik. Mumet gak karuan. Kula mlebu teng kateran langsung nyuwun muni, gak sida rapi. Saestu.
Senis gak cocok nang wongi. Nang bojo kula. Gak cocok nang tempatnya ini suruh belajar Alfiah mana ya wae. Berat wis bayang wis abot. Berat ngajimu wis gak paham sing keliru wis macam-macam. Ini jenengan kan penak. Pahala yo padha. Padahal yo cendeng. Keturun titik. Kamu titik grundel. Suwi ini ngaji. Tahu saya ada. Penak dia jadi jamaah di bawah. Saya itu penak. Kalau saya ngaji gak tahu belajar ngaji nang pondok Tangerang. Ya maklum saya ngaji kalau nyekel kitab ya gak tahu belajar. Mari garap. Ngaji male munggah male. Gini kurau hadis gila mis Fatihah Assalamualaikum munggah kula wonten masjid. Fadilah podo. Terus nama sallallahu alaihi wasallam. Wah, dari banyak ngaji dewi waduh, persiang nih berjam-jam. Ngoten sih enggak paham. Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan sedaya kali Allah diparingi istiqomah husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Pun iki mari enten iki ayat pinten iki? Ayat nomor pinten, Pak? 11. Wa minan nasi mayyabutu ala harfi. Hati-hati. Ini ancaman kangge kula panjenengan ayat ini. Ada sebagian manusia kata Allah yang menyembah Allah, niki nyembah Allah, kula panjenengan. Tapi berada di posisi pinggir gunung. Ini ragu. Niki hati-hati kula panjenengan. Kula ragu. Ragu hatinya. Jadi diibaratkan orang tersebut diibaratkan kondisinya berada di pinggir gunung. Dan di pinggir gunung kan meden, di pinggir jurang kan. Was-was. Lha was-was nopo to? Kulo nang panjenengan ngaji niki enek was-was kan. Lek gak enek was-was salat jamaah ngaji mantep. Oke, kegiatan apa ae lek kula nang panjenengan enggak was-was pasti lebih milih ngaji, lebih milih salat jamaah, lebih milih bersedekah, lebih milih ningkatno amal akhir. Kenapa kata Allah? Ada sebagian manusia menyembah aku kata Allah. Menyembah Allah tapi dalam kondisi ragu. Jadi tereng mantap. Tereng mantap posisi. Apa tandai? Jadi ditandai. Orang model-model sing ragu niki kayak nopo kata Allah? Kata Allah niki sedaya niki ayat niki. Fa in asabahu khairun ma'an nabi. Ketika dia mendapatkan kepenaan, sehat, makmur, duit lancar, awak sehat, bojo senyum, tok ketemu. Anak selalu berbakti. Ini mantap teng agama. Ya Allah alhamdulillah, mari sholat syukur. Mulai senyum nyaman. Mantap ngaji Quran mantap. Tenang, pengajian yo ikhlas ae. Mirngaken keterangan abot yo penak ae. Kenapa? Karena duwe akeh. Mulai bojo anak mano. Meskipun kerana rapi abot bebane lu kurang. Seneng aja. Nah ini kita tanda-tanda. Tapi kata Allah, inqolaba. Apa dikulai? Wa in asobathu fitnatun inqolaba ala wajihi. Tapi ketika dia awak diuji bi Allah sakit, awak lemas, duit berkurang, bojo mecucu ae muni. Diterangno akhirat, kira-kira jenengan mangkel nopo? Diterangno sedekah, diserangno qiyamul lail. Duwe gak enek, ustaz iki suruh sedekah jane. Duwe gak enek, napa namane awak loro-loro disuruh istiqomah. Awak bojo muring-muring kok dijak dikit. Gak nyaman ae. Ketika kondisi diuji oleh duwe kurang, kira-kira jenengan nyaman napa lek ngaji sak jam. Kok gak mari-mari. Nah ini yang namanya kulan panjenengan ini. Ketika penak mantep teng agamanya, ketika gak penak baru benar. Gak yakin. Gak nyaman misal sholat gak nyaman, masjid gak nyaman, Quran gak nyaman. Tahu ya? Majelis taklim gak menyenangkan misal. Beda lek pas wayahe awak sehat, wayahe seneng kabeh duwe enek. Ya kira-kira kulan panjenengan gak ada sifat ngoten mboten jujur mawon. Lek kula sing enek kaya lek kula jenengan sami kan. Kawan soleh ada.
Jadi kita namanya berjuang ya, berjuang. Nyembah Allah, bukan menyembah iman, nyembah Allah. Lek teng sejarah yang bunuh nek seorang sahabat teng mriki, suwan teng Nabi. Ketika mari suwan Nabi, nggih, mulai paninani akeh, keluargane nyaman. Waduh, agama ini Muhammad bener temenan ya. Giliran suwan Nabi mulai ternyata panen enggak meningkat, Wak. Keluarga kok malah uring-uring ngantuk karantok. Langsung enggak mantap teng Nabi Muhammad. Waduh sing digawa Muhammad agama ini kurang api. Enggak jodoh ya. Agama ini enggak jodoh. Lawan sholli ala Muhammad. Mari ngaji bulan panjenengan. Kadang kondisi ini, kadang rezeki ini lancar, kadang di sisi yang lain bi Allah diuji, mari ngaji ternyata pelanggan hilang, duit berkurang. Keluarga malah muring no. Kira-kira saya mantep nopo boten tentang majelis taklim. Kira-kira. Waduh, tiba gak jodoh majelis taklim. Giliran gak ngaji bulan panjenengannya nyaman. Iki ujian dan ujian. Iki diuji mantep apa boten tentang agama dalam kondisi makmur atau dalam kondisi sulit. Apa pancet mengaku kata Allah. Maka nih orang-orang sing gadah akhlak sing model ngoten, maka dia ibadah berada di pinggir jurang, ragu terhadap agamanya. Nopo sifatnya ketika penak mantap, ketika diuji langsung gak mantap. Mugi-mugi ulan panjenengan boten ngoten. Seandainya nggih ngoten, keranten si enek kadang-kadang enten no boten sifat ini. Teko nggih. Nah, niki fadilah bulan Ramadan, fadilah ngaji berdoa. Maka nih kalau setiap ngaji, mugi-mugi ngaji niki saged ningkatno iman kali takwa. Amin ya robbal alamin. Lek wis iman kali takwa, duwe ilang apa ilang, urusan dunia ilang, enggak susah. Tapi lek jamaah sing ilang, enggak ngaji sing ilang susah. Tapi kira-kira lek enggak ngaji susah ngoten wae. Tapi wis enek lah, gede lah, enek kan mulai susah bisa enggak ngaji. Karena kan sering kalau disambat ya, kalau lek enggak ketemu jenengan, 2 pertemuan aja enggak nyaman. Tapi lek sampai sebulan enggak tahu ketemu nyaman malah. Mulai enjoy. Ini parah bilang. Khosirat dunia, kata Allah, dunia rugi wal akhirah. Nopo kok rugi di dunia? Hari musibah tidak bernilai pahala. Pancet musibah pancet terjadi. Nang akhirat gak oleh nopo no. Kenapa? Karena gak sabar nih wau. Paham nih? Tapi ketika bulan panjenengan diuji gak nyaman, diuji sakit terus ngaji sabar. Menikmati tetap yakin tentang agamanya, yakin tentang Allah, maka gak nyaman ini hanya di dunia. Masuk langsung inna ma yuwaffas sabirin. Dipenuhilah kabeh lah pahala oleh Allah segala keruwetan teng dunia. Maka di teng keterangan-keterangan itu tidak ada boten enten wong ketika masuk akhirat tiang sing menyesal jadi orang miskin. Paham nggih? Tidak pernah ketika masuk alam akhirat menyesal, kenapa aku kok dulu miskin? Kalau seandainya saya kaya dulu di dunia, gak ada yang menyesal. Tapi sing teng akhirat ada orang yang menyesal, kenapa saya kok dulu milih ini ki penyesalan teng akhirat. Milih miskin apa sugih? Bolak balik pancet gak mantep, pancet pengin dadi wong sugih ae. Padahal yo dipingini yo pancet ae gak teko-teko. Ngajen ngoten pancen. Tapi untuk mengikrarkan diri milih miskin iki gak enek sing wani. Kecuali Sayyidina Ali tok. Sing pantun nih namung Sayyidina Ali. Para sahabat-sahabat dengan aulia illah. Orang yang telah diangkat oleh Allah menjadi kekasihnya, pasti dia nyaman dengan keadaan. Seandainya dia diberi kesulitan ekonomi, malah ditudang nikmat. Gilek pun kekasih Allah. Keranten kuluan panjenengan senis kekasih Allah, si kekasih bojo kuluan panjenengan. Ya mumet le gak nyekel duwe, anu omah le katemu mudik ya. Muring-muring ya gak enak ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Belajar guna nih ngoten iki seandainya kuluan panjenengan diuji meskipun muring-muring ya aja keterusan. Ya muring-muring dulu. Nah, ini manusia. Ini fadilah ngaji. Kenapa? Lek kuluan panjenengan terus-menerus tidak menerima ujian Allah,
Apa kata Allah? Rugilah dunia, rugilah akhir. Teng dunya wis pancet sengsara. Ayo gara-gara kuluan panjenengan sambat, gara-gara kuluan panjenengan marah, terus iso datang kenikmatan. Kan pancet. Pancet kan? Gak kira murah-murah jadi sugih. Murah-murah duit teko gara-gara muring-muring, malah tambah rugi kak. Tapi lek sabar kuluan panjenengan gak nyaman ini sementara, tapi akhirat bi Allah akan disempurnakan nikmatnya. Tidak menyesal ternyata ketika diuji sulit ketika di dunia. Karena kata para ulama itu tidak ada orang yang menyesal ketika diuji miskin di dunia. Justru orang yang menyesal itu ketika diuji kak. Kenapa kan dulu saya kok tidak jadi milih orang miskin. Niki penyesalan ini akhirat tapi lho nggih. Kalau panjenengan dikei informasi ngoten ya pancen gak milih. Berat ini. Mugi-mugi sabar lah nggih. Bulan panjenengan tetap sabar. Lek dikei nikmat yo bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Apa kata Allah akhirnya? Dzalika huwal husranul mubin. Itulah kerugian yang nyata. Nampak jelas kerugiannya ketika bulan panjenengan tidak istiqomah dalam beragama. Kan tergantung cuaca nih. Paham nih? Agama ini tergantung keadaan. Lek keadaan makmur, mantep imani, lek keadaan diuji langsung ngedon imani. Nah ini yang namanya kerugian yang nyata. Nah ini kan model-model bulan panjenengan nih. Singgung ya, terus apa? Nyinggung Allah nih. Nek sebagian manusia kata Allah nyembah Allah tapi di pinggir jurang. Pinggir jurang ini ditafsiri keraguan. Tapi lek pas dikei nikmat mantap ke Islami, tapi lek dikei uji sakit duit kurang langsung ragu. Langsung aduh gak jodoh agama ini. Gak jodoh majelis taklim ini, gak jodoh majelis DG. Apa kok gak jodoh? Oh bukti ini aku duit kurang gak tambah-tambah. Mugi-mugi bulan panjang kali Allah diberi keselamatan. Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u. Jadi sifat-sifat si model motor itu adalah mengajak kepada selain Allah. Jadi tafsiran ini ku menggantungkan awak kepada selain Allah. Jadi nyamani awak ini tergantung keadaan. Bukan nyamani awak ini tergantung selama ilim Allah ulan panjenengannya nyaman. Niku hakikate ngoten. Tapi lek tafsiran itu mriki mengajak menyembah berhala atau harta dunia. Mala yadurruhu, yang tidak memberikan efek mudarat sama sekali. Wala wa ma la yanfa'u, dan tidak memberikan manfaat sama sekali. Ayo selain Allah napa iso memberikan manfaat? Selain Allah. Dek pun Allah mencabut kenikmatan bulan panjenengan. Sing kula bolak-balik sampai meskipun harta bulan panjenengan berlipat-lipat, lek wis bi Allah dicabut rasa nyaman iki entek. Ketika bulan panjenengan wayahe meninggal, iso sing bantu menyelamatkan nyawa. Ayo enek sing bantu. Karena kuluan panjenengan sugih, jabatannya tinggi, hari kuluan panjenengan iso membeli, iso mundur sampai Maria jabatane, mari ngono mati. Sampai tuwuk sik lah mari bangun rumah masyarakat ini dicabut. Krono kululan panjenengan duwe harta iso memundurkan waktu kematian. Iso. Makanya menggantungkan sesuatu kepada hal yang tidak memberikan manfaat dan memberikan mudarat sama sekali. Itulah selain Allah. Makanya kululan panjenengan nyaman ketika makmur, nyaman ketika nikah, tapi ketika diuji oleh Allah gak nyaman, gak merasa agama itu menguntungkan. Dan itu yang namanya kata Allah rugi dunia akhir. Dzalika wad-dhalalul ba'id. Sifat karakter si model motor itu adalah sangat jauh dari kebenaran. Ketika bulan panjang sudah menggantungkan diri kepada selain Allah, maka bulan panjang sudah berada di jalur yang tidak menuju ridho Allah. Jalur setan. Na'udzubillah. Ya ta'ulaman darruhu aqrabu min naf'i. Bahkan dia mengajak kemanfaatannya, kebodorotannya itu lebih banyak dibanding manfaat. Labi'sal maula wa labi'sal masir. Sungguh keele-eleane yang menolong dan seele-eleane tempat atau siksa adalah orang yang menggantungkan diri kepada selain Allah.
Tapi lek wong iman kata Allah, innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar. Innallaha yaf'alu ma yurid. Tapi lek wong sing iman sing amal soleh. Jadi kalau panjang iman itu terus dipertahankan, amal soleh terus no. Dalam kondisi nopo mawon, paham nggih? Dalam kondisi nopo mawon, kok yang apa kata Allah, langsung dia mendapatkan surga. Jannatin tajri, mengalir kesenangan, kebahagiaan, terus mengalir. Terus api ini mengalir. Ketika bulan panjang benar-benar iman istiqomah. Dalam keadaan sabar, dalam keadaan diuji musibah, bulan panjang tetap mendapatkan kebahagiaan, nilai pahala. Sakit diterami nggih? Bulan panjenengan tanpa dikir kula nyabari ujian niku sudah mendapatkan nilai besar. Niki kata Allah menjifati orang-orang yang beriman. Umane bulan panjang diuji nggih sabar. Umpamane Ramadan tahun niki sing lanang gak kuat membas kelambi anyar ya sabar. Jajan gak tambah pancet modelnya tahun ini yo pancet kudu sabar. Kira-kira ibu-ibu sabar kok. Kok gak enek sing jawab ya, Pak? Masa tahun ini bisa dipancet? Ujian bulan kondisi ini butuh Pancen kondisi ini pancen kayak ngoten ujian dunia. Karena nopo kalau jenengan ndak sabar corona khawatir dipandang wong diremehno. Lah sing ngremehno bulan panjang menandang ekonomi niku adalah orang yang imannya bermasalah. Nah maksudnya kalau memandang wong ngremehne wong gara-gara kelambini, gara-gara jajani, padahal sing jajani biasa, anggaplah lek wong kampung ini jajan sagon, Pak. Sumber sagon iki. Nggih. Teng mriki gak enek kaya jajan Probolinggo. Probolinggo enek jajan sagon. Kula wis nyawang wis enek wae sagon. Siye. Sik cilik niku. Wegah wis. Lah, kula lan panjenengan nyawang sajan krono mik sagon. Nganggep wong itu gak apik. Padahal Ramadan ini lengkap. Terawih lengkap, akhlak apik, cuman mampu nih menyuguhkan jajan modelnya atau marning niku napa? Jagung. Ayo seneng mboten jagung. Sing nom-nom jeneng. Kira. Lah kula panjenengan bertamu dumateng riyayana keluarga sing duwe niku, tapi Ramadan ini sempurna darusani hatam, terawih hatam, ya zakat fitrah keranten mampu nih nyuguhno mik sekedar jajan jagung kali sagung. Terus ati kula panjenengan keranten waduh nggih, enggak hasil paling Ramadan kok. Tapi kula panjenengan bertamu teng dulur atau teng tonggo teng rencang sebelah kacang. Terus dikei rawon. Ngantun-ngoten kok jajan semua modern enten biskuit Roma toko Itali. Waduh, makmur Roma paling panan melok kiamul lail paling ya. Enggak, wong iki oleh parcel. Opo oleh parcel? Krono Ramadan aku lembur tok jare. Paham ta? Berarti sampeyan tinggal salat tarawih. Iya, ya lembur. Tapi kula panjenengan nikmat gara-gara ini jajan teko Itali. Ayo, lebih nikmat pundi jajan ono Itali bi sagon bi marning ayo. Tapi sempurna Ramadan nih. Ayo, lemak pundi, namo teng pundi sing penak niku? Di Sundiano opor ayam. Paham ya? Sing dak trawe wau niku lho. Ramadan bolong-bolong tapi iso nyediakno opor ayam. Krono niki trawe sempurna ada tapi ternyata disambelno penyet tempe. Karena mampu nih niku kira-kira panjenengan kula panjenengan lebih nyaman nang opor ayam apa penyet tempe. Penyet tempe dari alhamdulillah. Nopo krono isi jawab. Asa jamaah tafsir jawab sing opor ayam. Ya Allah. Kira-kira kula panjenengan kaya lebih seneng kumpul opor ayam iki. Nikmat temenan nih. Ya Allah, niki kula panjenengan diuji keranten kula panjenengan mengukur kenyamanan iso ninggal ibadah itu karena khawatir dianggap rene wong li.
Makanya Nabi niku nggih ngoten ngajak. Ketika Fathu Mekkah dahar niku namo roti remuane roti kali cuka. Padahal dalam keadaan nopo? Kaya dalam keadaan Fathu Mekkah. Kulan panjenengan dalam keadaan riyoyo. Kudu lengkap kabeh. Nah, itulah apa kata labi sal maula ya. Elek-elek wong sing nyaman teng tempat yang tidak nyaman disanding Allah. Saelek-elek pahala sing gak bukan merupakan pahala di sisi Allah. Labi sal masir tempat ya. Tempat keraguan, kerugian. Innallaha yuhibbul ladina lek wong iman nggih mboten nyaman. Kumpul bi wong sing sempurna Ramadhani akhlake apik. Iso sedekah pancen mampu ini ngoten. Seneng lek wong iman. Nggih. Karena keikhlasan itu tidak bisa dinilai dengan nopo keindahan. Ati niku kula panjenengan nyawang wong lek akhlake apik, ikhlas temenan. Tutur kalau orang banyak nyekel duit tapi sing dicukuno pancet penyet tempe sanes niki lho. Wong iso kuate nyukuno ayam bakar malah sing pancet ae tempe penyet sing dicukuno. Lain iki ceritane. Pancen kemampuane pancen niku ikhlas temenan. Disukuno. Dahar nikmate luar biasa. Kenapa? Karena ada ridho Allah teng mriku. Saged diterami ya. Ada ridho Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi bulan panjenengan dia tomo bertamu sing diomong niku masalah akhir. Kanten kula ora diwegah namo sakniki. Saestu ketemu dulu sing diomong aduh mobil jenengan kok ganti. Are kula kate ketemu maneh wedi. Kok pancet mobil sampean jare. Jare iki kiai jare. Ayo. Terus mboten. Kula sing diomong dulur-dulur niki wis dunyo. Dunyo pokoke hidangan, pokoke dunia sing diomong. Sering no boten. Makanya kata Imam Ghazali, lek wis urip model ngono uzlah wis gak usah riyo-riyoan. Kata Imam Ghazali, karena ketika sudah berkumpul dengan orang lain yang dibahas masalah dunia, padahal momennya adalah tanya sehat. Ya opo trawe sampean lengkap orang. Nanti tanglet ngoten lho boten. Ngoten. Oh, sing ditangleti wae enak undang sampean. Aku tak nitip anak yo jadi. Kerja ning tempate sampean atau golekno kerjaan. Enggak tahu tanya Ramadhani terawih lengkap. Hafal hatam ping pira Qur'an. Nanti tak lek ngoten teng dulur. Mangkene lengkap yo iki yang mulai ora ngoten. Lek mudik jenengan. Lek mudik tanggal teng tungko niki lho teng dulur, lek pas silaturahim. Sampai ini majelis taklim ora nang kene. Nanti tanggal ngoten. Sing diomong aduh kelambine teko ndi kok apik. Hari mulai silaturahim senis nambah no takwa, nambah no mangkel teng sing lanang. Terus lho boten. Wah, aku dadi bojone sampeyan pancen kana iki dulur mani. Terus boten. Kanten kula wegah ati silaturahim. Kanten sing diomongno orientasinya dunia. Makanya ketika bertemu dengan orang lain meningkatkan cinta dunia, lebih baik tidak bertemu. Uzlah kata Imam Ghazali. Mangke jenengan derek ngaji mantun riyadin nggih. Kula ngaji iya teng Caru, teng masjid Caru. Ngene bab uzlah. Bab uzlah. Siap derek no boten? Siap jadi sing nek setunggal sing jawab iya. Liyane wegah kan waduh ngaji tafsir wis meksa jare. Muat-muat no jare. Dijak ngaji maneh. Paham mboten nggih? Niki kula panjenengan sakniki zamane kaya ngoten. Wong kula mawon ditangleti. Oleh ganti mobil waduh, makmur. Senis napa namine akhlak napa tambah zuhud sing ditanglet. Tapi penampi. Niki teng dulur mawon. Napa malih wong sing diukur urusan dunia. Napa malih jenengan sing mudik. Lek mobile pancet gak ganti mulai tahun iki, wah gak sukses iku jare. Terus boten. Lah ketika kula lingkungan sudah ngajak ngoten, yo nopo kali bulan panjang kali kumpul nabi binti. Ketika sifat karakter model ngoten iki diteruskan, melok bulan panjang lingkungan ngoten. Pasti silaturahim bukan malah justru ningkatno iman takwa keberkahan, malah justru menjadi musibah ngoten silaturahim. Musibah. Karena sing diukur adalah harta. Nah kalau boten pakai remen saniki silaturahim. Kalau tak pindah tahun ini keluarga rimba Pak.
tahun ngarep keluarga ibu. Kadang rong tahun gak diparani. Sampe kok gak seneng silaturahim. Krono sing di sawang mobil. Waduh hebat jenengan. Mobil ganti lo. Ketepan mobil lo gak ganti. Waduh ini lemes iman ini mari ini lek dikatani. Terus ngoten. Ayo terganggu no boten ibadah nek ngoten. Wis ngaji tafsir pengin zuhud temenan ketemu dulur dintaye. Gara-gara silaturahim mantep akhirate hilang. Makanya kata Imam Ghazali lebih baik lek durung wani uslah temenan ya sering-sering lah ketemu dulur sing modern ngukur dunia. Mang nek penak dhewe ya. Wis mari ngaji ngamar. Mari ngaji kerja. Paham nek wayahe kerja ya kerja sing rajin mari kerja pun aja ketemu wong malih. Cukup tanpa pekerjaan. Ketemu wong jamaah, mari jamaah mari wis ngaji, kerja mari ketemu wong. Kan terus ya. Ketemu wong kerdas kerja, mari niku pun pasti obrolane wis HP. Anak boleh mondo tulis ngaji nih Pak ganti HP ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya nopo gak bingung kula panjenengan nek urusan masalah dunia. Are di mantep-mantep no ngaji niku mik diluk tok pas teng majelis taklim. Mantep akhirat. Mulai ngaji pudar malih nggih. Rendah malih kadar keimam. Karena ten lingkungan sing model ngoten. Maka nek teng ihya niku ada bab menghindar dari keramaian orang yang selalu yang dibicarakan masalah dunia. Tapi lek kula panjenengan dibahas lek sing dibahas dunia nyaman lho boten. Wes penak iki peluang ini. Peluang. Mugi-mugi kula panjenengan meskipun sik rajin bekerja tapi pun ngantos nyegal kegiatan akhir minimal imbang lah minimal imbang. Innallaha yaf'alu ma yurid. Pun katakan mangkana yadullu ala yansura ila akhir ayatnya. Oke disambung mantun riya. Mantun riya teh ngaji no kan. Tanggal pinten?